Phrases in Spanish to talk about your plans for the weekend. Now let's start with phrases you can use on Friday. ¿Vas a hacer algo este fin de semana? ¿Vas a hacer algo este fin de semana? Are you going to do something this weekend? ¿Qué planes tienes para el finde? ¿Qué planes tienes para el finde? What are your plans for the weekend? Now the word finde is a combination of the words fin and de, so it's a short way of saying fin de semana. ¿Vas a salir este finde? ¿Vas a salir este finde? Are you going out this weekend? Voy a una fiesta. Voy a una fiesta. I'm going to a party. Voy a salir a tomar. Voy a salir a tomar. I'm going out to drink. Voy a salir a bailar. Voy a salir a bailar. I'm going out to dance. Voy a una parrillada. Voy a una parrillada. I'm going to a barbecue. Voy al cine. Voy al cine. I'm going to the movies. Voy al parque de diversiones. Voy al parque de diversiones. I'm going to the amusement park. Voy a entrenar en el gimnasio. Voy a entrenar en el gimnasio. I'm going to train at the gym. Voy a comer una hamburguesa y ver películas. Voy a comer una hamburguesa y ver películas. I'm going to eat a burger and watch movies. Voy a salir a comer a un restaurante. Voy a salir a comer a un restaurante. I'm going out to eat at a restaurant. Voy al museo. Voy al museo. I'm going to the museum. Voy a estudiar, tengo mucha tarea. Voy a estudiar, tengo mucha tarea. I'm going to study, I have a lot of homework. Voy a un concierto. Voy a un concierto. I'm going to a concert. Voy a pasear con mis hijos. Voy a pasear con mis hijos. I'm going for a walk with my children. Voy a visitar a mi familia. Voy a visitar a mi familia. I'm going to visit my family. Voy a salir con mis amigos. Voy a salir con mis amigos. I'm going to hang out with my friends. Voy a quedarme en casa. Voy a quedarme en casa. I'm going to stay at home.